Báiyain, añára te yián hoói fari, musúlman decór bútore niukiliyar hátiyar asé dé Pakistánottu. Mogor Irane niukiliyar hátiyar banaibálla bóliyoré só samana iín hattú faiyé? Honó North Koreaye diyé né, honó Cainaye diyé né, honó Raciyaye diyé né? Tóile akír Iranoré niukiliyar hátiyar banaibálla bóliyoré só samana iín diyé dé hon dece? É dec yían óilde Pakistáne diyé dé. É hotáganoré zodi zainto mone hoódde óile añára fissá hot bosór zai sai. Báiyain, yíantu 400 bosór age Iranor mazé ze uggúa baccá accíl, Raza Cáh Pehlavi, ibá kintu Amerikar uggúa dhula accíla. Amerikar uggúa kéluna. Amerikaye ziyán hoitó yían fúinto dé. Mogor ze súlor mazé Iranor pabilik ókkolé dekédde ki Raza Cáh Pehlavi ibáye Iranor zedúkkun dón sombottí asé, tel asé, beggín zettót Amerikaré diféler, é súlor mazé pabilik ókkolé báfiyoré, pabilik ókkolé sandá fura goríyoré, nizor decór zekkán kanun asé yíanoré lorai félaiyé. Yáni Raza Cáh Pehlavi zennúa uggúa raza accíl, íbaye pabilikor átottú jan basaibálla bóliyoré Amerikar mazé dáil giyói, Novembor 1958 mazé yá, yáni yíantu 400 bosór agor hotá. Tóile yíantu lótiyoré Amerikattú Iranollá matá dóri giyói. Mogor yárfore Iranor mazé Islamik Revolucon cúru óiye, yáni Islamik kanun. Tói tarfor Amerikaye Iranor uore lussán goríbollá báfite báfite akír yíantu ek bosór fore, yáni 1980 zobanar mazé Irakor ze uggúa Saddam Husen accíl, ibáre uor tulá diyoré Amerikaye adde oinno oinno Arob dec olaiyé Iranor uore uggúa bodda hámela goráiye. É hámela íba, é larái íba kintu lagatar 8 bosór foijjonto accíl. Yáni é larái íba lagatar 1980 foijjonto accíl. Larái íbar mazé honó torfóttu kintu no zite, ná Iran zitté, ná Saddam Husen zitté. É sulat Iranor mazé ze uggúa raza accíl, íba accíl dé Imam Komeini. Yíantu ek bosór fore, yáni 1989 mazé Imam Komeinir entehal ói zagói. Tói tarfor Iranor hókumot ókkolé é sular mazé ar uggúa nuwa Iranollá bóliyoré raza basé. Íba óilde ehónor ze uggúa Ayatullah Ali Kominai asé yá, íbaré baccíl dé. É zobana íbar mazé Irane buzí faijjé dé, añáráttu zetódin foijjonto niukiliyar hátiyar átor mazé no aiyé, etódin foijjonto Israil adde Amerika añárár fissé táibo. Étolla bóliyoré Irane niukiliyar hátiyar banaibálla bóliyoré kucíc goijjíl. Mogor Irane báfileyó kintu Irane niukiliyar hátiyar nofarer. Kiyólla hoilé Iranoré é niukiliyar hátiyar banaibálla bóliyoré só samana modot goríbollá bóliyoré honókkán dec kintu redi no accíl. Mogor é zobana íbar mazé kintu bosór 2000or age honókkán kontrir mazé, honókkán musúlman decór mazé kintu niukiliyar hátiyar toiyar gorí no fare. Tói tarfor yíantu 1998 zobanar mazé Pakistán hoóde yíanor mazé niukiliyar hátiyar toiyar óigiyoi dé yían fura duniyair mazé mochúr óigiyoi. Tóile Irane é sulor mazé niukiliyar banaitó sailé kintu niukiliyar banai no farer. Kiyá Iranottú zobana íbar mazé niukiliyaror sombonde honó nolej no accíl, niukiliyaror honó só samanaiyó no accíl. Mogor ze sulor mazé Pakistánor mazé niukiliyar hátiyar aigiyoi, yárfore Irane Pakistánottu modot maga cúru, niukiliyar Iranor mazé yó toiyar goríbollá bóliyoré. Mogor Pakistánollá yían ekkán bodda mouka accíl. Kiyá niukiliyar Islamik decór mazé aigiyoi mani Irane buzí faredde añára zodi saidde óile, añára zodi Pakistánottu niukiliyar hátiyar banade ze hodin torika asé, formula asé, niukiliyar banaibár ze hodin somana asé, ín zodi magidde óile añáráre dit fare. Akír Irane zeilla báffe éilla óiye, Irane ze sular mazé Pakistánottu niukiliyar hátiyar toiyar goríbollá bóliyoré só samana maiggé, é sular mazé óde kintu Pakistáne Iranoré niukiliyar só samana di félaiyé, niukiliyar banaibálla bóliyoré. Tói tarfor Pakistánor ze uggúa niukiliyar saintis accíl Abdul Kader Khan, ibáye Iranoré niukiliyaror só samana diyé, Iranor mazé niukiliyar toiyar goríbollá bóliyoré. Pakistánor mazé ze uggúa niukiliyar banaiyé, niukiliyar hátiyaror saintis asé, niukiliyar hátiyar toiyar óiye dé, ei manúic ibár zoriya yá, saintis ibár zoriya, Abdul Kader Khan. Tóile ze sulor mazé ibáye Iranoré niukiliyar hátiyar banaibálla bóliyoré só samana ókkol, formula ókkol diyé dé yían fúinne Amerikaye, é sulor mazé Amerikaye Pakistánor uore bodda pecar diya cúru goijjé. Tói tarfor Pakistánor hókumot zettót Amerikar loiyóre bicí gom, Pakistánor hókumot ar ári no farer. Tói tarfor Pakistánor hókumottú Amerikare daháibálla bóliyoré Pakistánor ze uggúa niukiliyar saintis asé, eres goríyoré íbaré góror mazé bondi raké. Tói tarfor Iranor mazé ze hodin niukiliyar toiyar goríbollá bóliyoré plan banaiyé, zaga toiyar goijjé, ére International Atomic Energy Committee zeggúa asé, yáni nuclear hon decór mazé bana de, hon decór mazé toiyar goré de, yían risác goríbolla zeggúa komiti asé, éi komiti íba Iranor mazé giyé. Zonor fore Iranor mazé zeggúa nuclear hátiyar banaibár program asé, éi program íbaré kintu bondó gorí di félaiyé. Bondó gorí donor foreyó kintu kodóde Amerikár pecar Iranor uore asé. Kiyá? Irane nuclear hátiyar banaibálla zekkán program goijjé yíanolla bóliyoré só samana foijjonto zodi decór mazé gólai ói de óile hámahá Irane eddin no eddin nuclear banaibó de yíanor uore fottíkkán decóttu ze dec Iran loiyóre uldha ítarattú dilot óigiyoi, zeén néki Israil, Amerika. Tóile Pakistane ze hodin nuclear hátiyar banaibálla bóliyoré só samana ókkol modot goijjé Iranor mazé, Iran yían loiyóre aró muckilor mazé bazi giyói. Yár fore dahá giyé de 2003or mazé Amerikaye Irakor zeggúa Saddam Husen accíl, éi Saddam Husen íbaye nuclear hátiyar banar hoiyóre íbar uore bodda uggúa hámela goijjé, zútha ilzam lagaiyóre. Tóile yá Iranor mazé zeggúa hókumot asé, éi hókumot íbar dilor mazé yían aiccé de, eddin no eddin Amerikaye añáráttu yó nuclear hátiyar asé hoiyóre etek gorí fare. Yíanolla bóliyoré Iranor zeggúa hókumotor mazé raza accíl, Ayatollah Ali Khamenei, íbaye ki hoiló, Musolman decór mazé nuclear hátiyar banon Islamik córiyot mutafek háram. Ziyánor zoriya kintu Amerikaye etek goitto saileyó kintu ar etek gorí nofarér. Kiyá? Iranor mukóttu nuclear hátiyar banaibálla zekkán program accíl, yíanoré háram hoi félaiyé de étella bóliyoré Amerikaye ar saileyó etek gorí nofarér. Eré ekkán hotá note gorá za de kiyén hoilé, sóiya, ze Saddamor atá kintu Iranor uore etek goráil 1980r mazé, éi Saddam íba ze sular mazé Amerikaré koros goijjé, íbar hókumotoré 2003or mazé dóngco gorí 2006or mazé Saddam Husenoré kintu fáñci dibó de yá. Yían loiyóre añára buzí farir de ze dec Amerikár loiyóre boniyoré asé, ítara thík asé. Ze dece Amerikár loiyóre bogawot goijjé, yáni uldha soillé, ítarar uore ekkán noóile ekkán uldha ilzam lagaiyóre eilla etek gorér de yá. Ze sular mazé Saddam Husenor uore eilla hálot solér, éi sular mazé Irane báfi félaiyé de añáráttu ar íbar honó torika nái, noóile Amerikaye añárár uore yó, añára Iranor mazé nuclear hátiyar banair hoiyóre añárár uore yó etek goríbo. Toi yíanottú basibálla bóliyoré Iranor mazé ki goijjé, hókumote añárár Islamik kanun mutafek Musolman hísafe añára nuclear hátiyar banai nofaríyum. Añárálla nuclear hátiyar banon háram. Irakor mazé hámela gorónor fore kintu fatuwa yían jari óigiyoi giya. Ódode 2003or mazé, ze bosóror mazé Amerikaye Irakor mazé hámela goijjé, yár fore é bosóror bútore Irane fatuwa yían di félaiyé de yá. Fatuwa yíanor mazé aró ki leikké hoilé, Islame te añáráre yían cíka de, bólke laráir hálotor mazé foijjonto murubbi ókkolóre, baiccá ókkolóre, maiyafuain ókkolóre kotól nogoríbolla bóliyoré, bólke laráir mazé honó gas gusálaré foijjonto haçi nofaré. Tóile añáráre Islame cíka de yían. Tóile Iranor mazé nuclear hátiyar banaibár honó moncá nái. Étolla bóliyoré ze honó guruf, zen tará ódode nuclearor uore risác goré, ítara zodi saádde óile Iranor mazé aiyóre horé horé nuclear toiyar gorédde, nuclearor honó ham gorénne sai faribó. Yían zettót hoiyé Amerika aró bazi giyói, Iranor uore aró etek gorí nofarér. Toi akér yíanttú ek bosór fore, yáni 2004or mazé ze uggúa nuclearor cómmonde risác goré de komiti asé, íbaye zaiyóre Iranor mazé kintu nuclear banaibár honó program asé né saiyé, nuclear hátiyar banaibálla bóliyoré zekkán bodda zaga lage, éilla ekkán zaga kintu Iranor mazé kiyal goijjé. Toi é zaga yían saádde bilkúl Pakistanor mazé nuclear banaibálla bóliyoré zeilla goríyoré zaga goijjé, ze ze só samana yus goijjé, jiníc ín beggín kintu Iranor mazé dahá zar. Toi tarfor yíanttú Pakistanor hókumot Amerikattú ári nofariyóre, tuñí kiyólla Iranor mazé nuclearor só samana beiccó hoiyóre Pakistanor zeggúa saintis accíl, Daktor Abdul Kadir Khan, ibáre 2009 mazé eres gorí félaiyé. Pakistanor hókumote kiyá nuclear hátiyar banaibálla bóliyoré Iranoré ze hodin só samana diyé, só samana beiccé, íinor zoriya USor pecarottú basibálla bóliyoré. Amerikaye Iranor uore etek gorí nofailleyó, etek nogoilleyó, toó foijjonto kintu ekkán dece Iranoré etek goríbolla bóliyoré Amerikaré bolazuri goré. Dec yían óilde ki Israil. Eré bútore arekkán point neeli aiccé dé kiyén hoilé, Iranor uggúa manúic Fransor mazé yián intarviu dedde, Iranor mazé ze uggúa nuclear banaibálla bóliyoré fatuwa jari óiye, yían óilde misá fatuwa. Kiyólla hoilé, Islamor mazé eén ekkán sistem asé dé, nizor jan basaibálla bóliyoré cóñço moñço misá hotá hoói fare. Éilla uggúa Islamor mazé sistem asé. Yá yó Iranor mazé ze uggúa raza asé, Ayatullah Ali Kominai íbaye óde óde éilla sistem yíanoré yus gorédde, decóitta ókkolór jan basaibólla bóliyoré misá fatuwa dedde. Éi fatuwa yíanoré kintúk Islamor mazé takiya bóliyoré hoó. Yíaye óde óde Ayatullah Ali Kominaiye Iranoré basaibólla bóliyoré éilla ekkán misá hotá hoiyé dé. Tóile ze manúiccúa Fransor mazé boóiyoré hotá yián hoór, manúic íba ar kiyó noó, Ayatullah Ali Kominair uggúa bóinor fua. Éi manúic íbar nam óilde ki Mehmud Murad Kani. Yáni ei manúic ibá kintúk Ayatullah Ali Kominair bóinfut. Ibáye hoódde yá Iranor uldha. Tóile Iranor mazé beggúnottúaré ze uggúa bódda ducmon accíl Ayatullah Ali Kominailla, íba óilde íbar bóinor fua. Tói yárfore Amerikáttu Iranor uore andacá cúru óigiyoi. Irane nizoré basaibólla bóliyoré nonon dhoilla misá hotá hoór éng hoiyóre. Tói tarfore yíanttú 2009 mazé Iranor uore Amerikaye bódda cencén lagai diyé, ziyánor zoriya Iranor ze uggúa ikonomi asé, amodoni asé, íba nise óigiyoi. Tói éi andacá íba aijjó foijjónto Iranor uore Amerikáttu adde Israilottú asé dé yá. Étolla bóliyoré itará bar bar Amerika adde Israile Iranor uore eték goríbolla bóliyoré saá dé. Zeén néki aijjó foijjónto añára zani dé, Iran adde Israilor bútore kintúk ceasefire óiye, 12 dinor laráir fore. Yárfore yó kintúk Israile Iranoré eték goríbolla kintúk agurilóti wanin di félaiyé. Añára ceasefire goillé yó Iranor uore óde óde eték goríyum éng hoiyóre kintúk Benjamin Netanyahuye wanin ó di félaiyé. Mogor éi waninor fore óde óde Irane Israilor eték íbar zuab dibolla bóliyoré redi ói boói táikke. Báiyain ókkol, ibá óilde ki part 2 yá, ibár age kintúk part 1 uggúa asé. Aijjar uggúa zennúa tulír énna óilde part 2. Acá gorír báiyain ókkol, onoráttu bídiyo ibáye bála laiggé bóliyoré. Assalamu alaikum.